Nasib apes dialami adik dari Marc Marquez yang harus jatuh saat balapan baru dimulai. Alex Marquez langsung tancap gas untuk melewati Fabio Quartararo yang start pada posisi pertama. Alex jatuh karena suhu ban yang masih dingin, maka traksi ban belum maksimal. Nasib sama juga dialami kakaknya, yaitu Marc Marquez yang juga jatuh pada lap kedua, yaitu saat menikung pelan. Namun naas jatuh tergelincir. Bendera red flag dikibarkan karena ada tumpahan oli di lintasan.